Sot mong mong te Facebook live kiti ho. Ahilou le vlog kiti ho na. Kan bol lou nang asot tan, kei jong kate ahut jeng tan. Sei ding bol ding jong kahe tapon na. Idam u le film lang joh hi ina vet jing diu a um ahin. YouTube hi ken jong ka ngai lheh jeng, ka lha ngai lheh jeng in. Tua hi ka channel hi ahin mai mai na ding ahi tia kahung active ji ahin. Loi le gol, sopi u le nao, ka vlog bol, ka content sem ngah le long nom mai thei jo ahin. Ahivanga chu la masang toh kibang jou talou na, ki active thei mong mong talou. Hitia chu adang dang ipi pi ham a kibol le. Ken vang chu kan lha ngai ji tho u chu. Nei, iti sei dam ka subscriber mi 1 lakh na val uvin na. Mihem lakh khat lah a chu at least mi khat beh chun nin geldoh ji mai thei hin. Tony Sangboi ipi ti tam, ipi jia live ho ahin bol ji lou tam, ipi jia new content, content thah ahin create ji lou tam ti ho jong hi. Na lung u kham ji mai thei hin na. Ahi a la. Sei ma bang uva chu. Mihem hi i thaset phat, i thanop phat um ji dan in ka gel in na. Ga ve vo. Lamka khopi a hin. Tujan a ipi lang pang ka houlim dem jong ka he behseh pon. Comment a chun nop nop nin dong uvin lang. Masa ka lim ka post jong chu answer kan pe nai pouvin na. Alha hitia hi kichol jeng kahi tan. YouTube ho hi. Mabana film hihen lang album hijong le. Ipi ti ka nam mipi te vet nom kan bol doh dem ti pa hi ka gel lai tah hin na. Henge. Ga ve phot vo khopi sung. Comment hi Vishal a pat a jang pan hung in ta. Comment hi chomkhat ga tou veng ka vale le le. Sei ding ka kihai mel kit na comment ho kan sim te hi jeh in. Ngaining Kipgen, ka pu in thu asei pa kicheh pen hung machal jing in. Kipa me. Tukum hi, shh, thei be ta bang bai. Tukum hi, hoi deuh a YouTube bol ding kati na pen kum kum a ka chat vai kha hin na. Media lang ka lhasam mama jing tan. Ka nam mipi te ho hin tilkhou ji ding, ajat jat dialogue hin jep ji ding kati vang a. Thasetna nei bom in na tulai hi. Ka thase lhai jeng in. Ei. Ahivang a chu kahung kipat kit tho tho ding ahin. Olmo hih uvin lang. Mi 12 in na ve uvin, mi thum in like na bol uvin. Thanggo Gin Chongloi. Ipi hile tulai tah hi seinom jong imacha ka nei deh pon na. Nanghon question nei bol uva ken kan reply jeng lou ngal le. Ka mel na mu kha talou diu ka ginchat jeh a chu. Hitia hi. Thei kham kham a ka thaset sasa live ka hin bol ahin. Ipi sei diu ham jong ka he deh pon, i ngah pai jeng diu tam le. Ka sam jong na sao kit ding ahi tan na, i dam le film kit na ho. Sam sao jen jun a nei mu mai thei jo ahi tan. YouTube hi ka miss lheh jeng in, YouTube sanga Facebook, Instagram ho jo hi ka tha hung nom go thim in. Chapang dan dan a. Jong le YouTube jong chu ahin ding ka dei jeh a na ka sei ma bang a sum le pai holna imacha kimang thei talou hin. Nahon ka video koisa ho khu nei na vetpeh ji jiu le vang thu chom ahin. Ipi ka sei dam a ve jousen hai be hin tiuvin lang question be nin bol tau. Sei de imacha ka nei lou jeng he. Ei. Ru, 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 ru. Question ka ngah e. Kimu lou na sot tai mo? Kimu lou na sot tai mo? Thanga Vaiphei. A sot tai e u Thanga. Sot jong sot mong mong tai na. Kum 17 chi bang jeng tai. Phalbi nom deuh a i man khom kit deuh tan tin. Mi haote bazar kai i vet khom kit deuh ta na, agenthei hon upbeat pen a new bazar a kisuto kit noi tin. Vutvai ka tho khom kit le hon ahi jeng in na. Kipa me. Gen ding, sei ding, soi ding, ima jong chu um deh pon. Bongsa hul te um e, hung neo uvin. An nong tam. Iron ba. There's so many food in here. Kho jo jam ga ve avo. No question, no answer. Ana dam uvin lang. Look, there's so many food. I dam u le. Hi film thah. Nana vet vah kit deu tai ti chu kan hetsah ve. Oh. Ei hai, ka eu la na jeng ve. Bye bye. Sei ding mong mong kai. Ta ta na, sopite ho.